indak tabalai. Oh ka pulang dek adiak ai lah sanjo. Oh kok indak dek indak ka mamakai, mancari bontinyo di siko. Oh bia jando, oh baranak ompek, anak pokok lai babini juo. Abang Boni, oh kini lah gaek, oh lolok mambuek, oh angko limo, otak. Waalaikumsalam semua. Di Pilandang Etek. Dek antu barikek dan antu bana, mancaliak bantuak urang ka takuikan. Oi, bacarai banyak nan takana, basuo indak oleh kakatoan. Oi, bacarai banyak nan takana, batamu indak bakatoan. Ah, naik bisa tahu lihat pasan Bang Boi. Bapantun Bang Boi ciek ya. Batang Tabik Sungai Kamoyang. Ison buncik Gadang Karengkang ni ya. Baitu pasan Bang Boi Gadang. Ayo, Bang. Ah, lah. Batang Tabik Sungai Kamoyang. Batua lah. Dalam daerah Limo Puluah Koto. Awak lah gaek di surang. Iya. Rasian buruak acok tibo. Indak babini sampai tuo. Ah, iyo tu. Oh, ah, jadi bunyi. Kenal dah lo. Langkisau. Eh, Langkisau. Selamat malam semua. Lah lamo Etek dah Ucapan selamat samalam subuah dari Langkisau. Cuma saketek pasan Langkisau ka Bang Boi. Indak piti 2000 masuak ka Bang Boi. Manganyek, ago, aduh. Kok indak jo kakaknyo, bialah jo adiak, oh, yang sasarumah itu juo. Foto mano kato awak limo puluah ni? Awak bengkok itam je lah, yo. Itu kecek sasik oleh tu. Kalau 50, di pakai beli pinang ciek tu. Yang buat tu kandung. Iya, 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 iya. Kau mau bengkok itam dia. Ulang, kata Son. Ibu bengkok itam itu apa tu? Sasik tu ada siapa tu? Tidak. Selamat berbulan semalam suntuk. Sidang jantung beringin semalam ini, ya. Ambo banamo Mak Ison Sawak, kajo siang amai baruak. Dalam malam duduak dakek induak-induak, ado nan lesuik, ado lo nan rapuak. Antu baringin basukuik tabang. Saruak. Lupo mungkin saruak di Langkisau, yo. Mungkin Langkisau paguno baru mungkin, yo. Anak-anak baduo ko ciek, yo. Ndak pandai saketek alai sajo manyapo Langkisau tu, yo. Ha? Ya. Baru dia baru kalabiak, yo. Agiah saruak, lagu tu panjang. Dan sebentar tadi baru tibo, para paguno kami nan di lua, silakan marampek. Kursi kito dalam kosong tu, yo. Oke, Bapak Ibu kosong tu, pokok kosong, yo, silakan marampek. Lanjut, Sob. Abang Langkisau mak lai datang, dek lamo ragu, dek banyak lupo. Payah lai abang tingga nan bapanjang, nan dek ina dia baki jua juo. Nana, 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 olah malang bona, olah si ambo. Hai, makanlah, makanlah, alah dibari. Iya, ayam makan rendang duo. Pangasuan bana niat ati. Janji doa awak adiak tanah duo. Ado makan dek urang. Oko kini, oi, subo ilak lari. Di Padang Siantah dari Peladang. Di tangah padang. Tangah padang. Disuruah Ison ka Bukittinggi, Ison taruih ka Padang Panjang. Wak suruah Ison babini, Ison katuju marantau tagang, yo. Dari Bang Oi nan ka buek gadang, yo. Ha, agiah Ison, yo. Lah bapanjang lagu dek Raja Duduak, baitu wona samalam ko. Rancak ado satu jago nan babuah, tak basalimuik angin juo. Dek urang karak kaliang bamakan. Bapasan Langkisau kabake Saruak. Saruak, alah lai Saruak naiak, yo. Ha. Agiahlah mikrofon ka Eka Patai, yo. Pasan Langkisau. Agiah ka. Kalau banakan lai di Langkisau, awak bagurau samalam nangko. Nan bapulo di pangka tarantau, dek mandanga mati dulu inyo. Oi, bapulo di pangka tarantau, dek mandanga mati dulu inyo. Oi, bakatang di bari Langkisau di maduduaknyo, kok lai dalam ati, lai dalam lamo-lamo. Urang bapacu dah, pakai apo, ha, baca lagi nyo, yo, tu, ha. Kartu minta lagu dah. Bapasan Langkisau kabake Eka Patai. Kan di muko Langkisau duduak tu, nak jaleh mancaliak Eka, baitu bana jalehnyo, yo. Barek, Pak, barek, barek, barek. Agiah tai, pasan Langkisau, yo. Baik, Langkisau, siapa nan duduak di muko? Elok basalok nak jaleh malam titi. Denai babari denai anu sajo. Iyo jo urang muda bajanji. Denai babari denai anu sajo. Iyo jo urang muda bajanji. Langkisau. Bapasan Langkisau ka Eka Patai. Eka Patai tu bana nan maagiah arok Langkisau sabananyo. Tapi kok dek rindu jo urang Sungai, urang Sungai Patai mah, mangko diajak urau ka tangah padang ko, yo. Baitu pasan Langkisau. Agiah tai, yo. Iyo lai udah baragak, baa dek indak basalang bajajako. Oi, kakami indak mangaku indak, tapi yang lai udah pai juo. Oi, mangaku kami sangaik baragak, Iko dalam ndak bagurau lah. Ingin taragak basobok di Ison, ingin taragak Datuak Magiang, jo Rina Sungayang, Eka Patai, jo Kamarudin Tukang Saluang, sadonyo bah yo. Mangko marangkak-rangkak bentuk tangga ko je. Lanjut, Son. Bawa beko ikam di batu. Lai ado juo mak nan taragak. Syukur alhamdulillah rabbil alamin. Kok indak namuah indak jo awak. Cari sajo lah di awan bila pria lain. Abang Bo'i ialah jaleh kulik itam, nan baminum kopi itam pulo. Di bawah ado baindak ka damam, tambah panjang suruik nampak dek ambo, Bapak Bo'i. Oke. Oh, iya. Hah? Saketek pasan Bang Bo'i ka tukang kopi. Lupo tukang kopi maambiak gulo ndak? Ndak manih kopi nan Bang Bo'i minum lo yo. Bapasan ka tuan rumah, mintalah teh manih ka tukang Bang Bo'i. Tapi urang ndak palaki mantan tu.